Ey, awundikhe ndihlale ndicingela mina endaphantsi utshayiswa yimoto. I was young to die, ijaja light ayizukwenzeka loo nto. Uba usandgcinile ngakho ndidlulisa izibongo. Ukuvuka ekuseni should be celebrated njengokwini lotto. I mean, 2018 suicide one when I lost a friend. It automatically became a shitty year. The next day, another friend lost a sister in an accident. It's been a while, but till today, I still don't understand. Ndiyekile uthandaza xa kusilerhe kuphela, okanye ndikhumbula uThixo xa ndifuna ucela. Ngoku ndiyaguqa just to say all is well. Ukuba bendindedwa iswele mpilo bendingenoyimela. Ndiyabonga ubaba usandugcinile ubaba. Bawo, nam ndizobulela. Ndiva buhlungu nje, Nkosi, leyo kuza kuwe ndingaphethanga nto esandleni, kodwa ke nawe awuphinga sandla. Bawo, ndisobulela ngazo zonke izinto wakhe wandenzela zona ukuqala ekuzaleni kwam ukuzothi ga ngoku. Inguwe namanye angakuthi undikhusele. Bawo, ndiyakwazi ukwengama kwamandla akho. Ndikubonile uhamba nam ebunzimeni, undiphephisa nam. Iintshaba zam zicule lithi kuphelile ngam, waqubula ingwele tshetshe, walwa nabalwa nam, wahleka nabahleka nam. Intsikelelo yandehlela nam. Umana ngokubhekelisa abangayilungelanga impilo yam. Eneneni mna ndiyabulela, ndiyabulela ngalo mandla abanamandla okubuyisa ubuntu kum. Ndiyabulela ngalo mandla, ndiyabulela.